Mauliate ma amangboru, marlambok pusu ma hupasahat hami tu hamu. Dison dipasahat hamuna pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hodolanna. Tangiangta ma antong tu Tuhanta pardenggan basa i, sai hot ma pasupasu, sai hot ma panggabean parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Didok na tuatua, denggan do inna piring, dumengganan do pinggan pasu. Tuhanta Jesus ma mangiringiring, Debata ma na mamasumasu. I ma tutu. Dison amangboru, dipatupa hamu do boras siriburribur, boras sipir ni tondi. Tangiangnami ma antong amangboru tu sundut na parpudi. Asa torop maribur ma pinomparmuna tu joloan on. Pamoruonnami na mora panaluan, rap dohot Situmorang Sipitu Ama, huhut martangkang marjuara. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Di atasna dibaen hamu amangboru napuran demban mauliate. Asa gambir ni Dairi ma napuran siangkola. Di bibir do daina, di tolonan do tabona. Asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Molo tung padanta pe amangboru padaodao, tondinta i hot do marsigomgoman. I ma tutu. Dison dipatupa hamu do amangboru ringgit na marmata na tinongos ni pamarentanta. Barita gabe ma on amangboru, barita horas di hamu saluhutna raja ni pamoruonnami. Asa dohononnami ma tangiangnami tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia hamu amangboru mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pangomoan. I ma tutu. Dison dibaen hamu amangboru tanggotanggo na bolon, juhut na marsaudara. Sada simbol ma on, pahothon patoguhon di partuturanta. Suang songon i ma di ulaonta sadari on, borunami naung gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami. Sai ingot ma tutu nasida di padan dohot di ruhut ni angka partuturanna tu joloan ni ari on. Dohot songon didokkon ni natuatua, sinuan bulu sibaen na las, sinuan partuturan sibaen na horas. I ma tutu. Torop ma bonana, torop nang bulungna, torop ma hulahulana, torop ma nang boruna. Amangboru, i ma tutu. Asa hupasahat jo ondolan ni pinggan panungkunan on, mangido tingki satongkin jo amangboru. On ma ondolan pinggan panungkunan di hita na mardongan tubu. Pinasahat ma on tu hahadolinami Borsak Sirumonggur, Hutagurgur. Pinasahat ma tu saluhutna boru berenami, partingkian on pinasahat ma tu boru parlopes, amangboru ma mangaturhon. Molo on amangboru, didok natuatua, di durung porapora, laos mangihut do sibahut. Molo adong surungsurung silas ni roha di pesta unjuk, denggan ma jo pinamasuk tu hajut. Gabe tulang, gabe. Jadi amangboru, nangkin on nunga dipasahat hamuna pinggan panungkunan, didok natuatua, ogung sabangunan ulaula ni pargonsi. Nunga hujalo hami pinggan panungkunan, saonari paulakon nami ma na gabe pinggan pangalusi. Dison hupaulak hami ma sada, asa tung pala sada rohamuna mangalusi sungkun sise nami hulahulamuna. Boti ma. Gabe tulang, gabe. Jadi mauliate ma di hamuna tulang nami, torus tulang ma. Tongtong ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa, na mandongani hita, boi hita pajumpang di bagasan las ni roha. Amangboru, nunga simpul hita marsipanganon, mahat marlompan juhut na tabo dohot juhut na marsaudara. Sombu butong mangan dohot minum aek sitiotio. Disi do tong gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do tabona, sirsir sirana, hona asomna, jala tongon tu andalimanna. Didok natuatua, marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipirnotori. Asi ma roha ni Tuhan, sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Amangboru, bangkona ma i tutu, songon didok ni natuatua, sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sintuhu ni indahan masak na taparsaulihon i, sibotboti hami amangboru. Mauliate ma di hamuna tulangnami raja i Sihombing Lumbantoruan. Andorang so hualusi hami tulang na burju, parjolo ma jo hupatandahon hami dirinami tu hamu. Atik boha angka nantulang hurang tanda tu hami angka berena. Molo hamu angka tulangnami, pasti tanda hamu do hami berena. Molo hami tulang, pomparan ni namborumuna Tambu Mulia, i ma ompungnami na mora panaluan. Di tona ni daompung tu hami, huboto hami do hamu na adong do na martinodohon, pomparan ni datulang Borsak Sirumonggur. Alai manang na boha ma huroha tona ni daompung i tu ompungnami boru, ndang boi bedabedahononnami hamuna tulangnami raja i Borsak Sirumonggur. Ingkon sarupa do baenononnami tu hamuna na martinodohon pomparan ni daompung Borsak Sirumonggur. I do tona ni ompungnami tu hami pinompar ni na mora panaluan, i ma namborumuna Tambu Mulia na sian Sipultak. Hurang lobi 400 taon na lewat ma on amangboru tulang. Tulang na burju. Dung i tulang, alusannami ma di angka sungkunsungkunmuna di partingkian on, di sipanganon na hupatupa hami tulang, otik so pola hataon, godang ndang pola pujion. Tulang na burju, molo tung i dope na boi tarpatupa hami gellengmu, tangiangkon hamu ma hami, asa tu tingki na mangihut, boi na dumenggan pasahatonnami maradophon hamuna tulangnami raja i Borsak Sirumonggur. Alai apala di partingkian on, i dope na tarpatupa hami maradophon hamuna tulangnami raja i Sihombing Lumbantoruan. Songon nidok ni natuatua dohononnami tu hamuna tulang na burju dohot di nantulangnami, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i dope na boi tarpatupa hami gellengmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Molo barita ni sipanganon masak i tulang na burju, panggabean parhorasan do i tulang. Sidok boti ma hami gellengmuna. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Nunga marboaboa hamu tutu. Ia hata ni sipanganon i panggabean do parhorasan. Songon nidok ni natuatua, bona aek ni ampulu ma inna di Dolok Sitapongan. Sai dapot ma di hamu na uli, sai dapot ma di hamu na denggan. Alai amangboru, marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Siombar songon na hundul, siudur songon na mardalan. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tangkas ma hita nang mamora. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Tung tangkas ma amangborungku marboaboa. Sibotboti hami amangboru. Mauliate ma di hamuna tulangnami raja i Sihombing Lumbantoruan manang Borsak Sirumonggur. Tulang na burju, sitangkas ni panggabean parhorasan i, asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hita maduma, tangkasan ma nang mamora. Tulang, ingkon hatahononnami do on, ndang pola ingkon marganjang hami mangkatai tu hamuna tulangnami. I do ra ibaen na ditonahon daompung tu hami, asa gabe hami mangkatahon tu hamuna tulangnami. Gabe, amangboru. Molo hami beremu di angka ari na salpu i, di na dihatahon anaknami tu hami, na gabe naeng marhot ripe dohot paribannami, i ma borumuna tulang. Hami pe marrunding do hami pomparan ni namborumu. On ma na parjolo na adong di Kota Batam on, di beremuna dohot borumuna na pajongjong parsaripeon. Hami pe dirajumi rohanami do tulang na burju dohot nantulang, ndang boi singkop hubaen hami songon pambahenan ni amangborumuna na parjolo i. Manang na boha ma i, ala di tano pangarantoan on hami, hurang do pambahenannami maradophon hamuna tulang na burju. Sitangkasna tulang, molo hata ni daompung tu hami, na so jadi hita marhata hepeng tulang. Ndang jadi hita marhata ulos. Alai naeng pasahatonmuna tu hami ulos, salamari ma ulos pasahatonmuna tu hami. Gabe, i do tona ni rohamu. Ompungnami. Jala hami pe ingkon pasahatonnami ma ampang na gok tu hamuna, rajanami, tulangnami Borsak Sirumonggur. Marhite on, nunga hupatupa hami be ampang na gok on, naeng pasahatonnami ma tu hamuna tulangnami. Asa marhite i nian gok pasupasu di anakkonta on, gabe keluarga na denggan on sogot di jolonta, tarlumobi nang di adopan ni Debata. Alani tulang, ndang pola ganjang be dohononnami, molo ulaonta di sadari on, naeng marhot ripe ma anaknami dohot parumaennami, tubu ni tulangnami, tubumuna tulang. I do apala ulaonta di bagasan partingkian on, naeng pasahatonnami ma adat na hombar na tinonahon ni namborumuna tu hami, pomparan ni ompunami, Ompu Namora Panaluan, namborumuna si Tambu Mulia, boru Tambu Mulia. Alani pe tulang, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i do nang tona ni ompungnami, ndang boi hami margabus tu hamu. Aha na adong di hami, aha na boi tarpatupa hami tu hamuna, ingkon i do pasahatonnami tu hamuna tulang. Jadi manang na songon dia pe na tarbaen hami gellengmu, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. I ma na naeng pasahatonnami maradophon hamuna saluhutna tulangnami, raja i Sihombing Lumban Toruan. Sidok boti ma hami tu hamuna tulang na burju. Mauliate. Gabe ma angkup ni na horas amangboru, didok hamu nangkin on naeng marsuhat di ampang. Toho do i amangboru. Hami pe huboto hami do amangboru tona ni daompungta i, namborunami Tambu Mulia. I do tonana tong tu hami. Alai amangboru, asa hupandar ma jo pangkataionta on tu situan na torop. Baru ro ma hamu mandapothon hami. Gabe tulang, gabe tulang. Tarlumobi ma di Tarlumobi ma di hamu raja na huparsangapi hami, hulahulanami raja i Sianipar, tulangnami raja i Tobing, tulang rorobotnami raja i Tampubolon, bona tulangnami raja i Sipahutar, hulahula na marhahamaranggi raja i Pakpahan, raja i Siallagan, rajanami raja bolon, tangkas nunga tapaihutihut nangkin on boaboa ni amangborunami, ra umbegesa do hita, rajanami, asa tuk gogonami, tuk tarototnami lam manggabehon boaboa ni amangborunami Situmorang Lumban Nahor, Namora Panaluan, rap dohot Sipitu Ama. Partingkian on hupasahat ma sian lae tu hamuna. Sibotboti. Pinasahat ma tu hulahulanami. Mauliate ma di hamu amangborunami raja i Sihombing. Nunga tangkas hupaihutihut hami pangkataionmuna dohot pamoruonmuna marga Situmorang. Anggo hami amangboru hulahulamuna, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami. Mauliate hupasahat hami tu hamu. Pinasahat ma partingkian on muse tu tulangnami Tobing. Mauliate di hamu berenami. Paselas rohanami, ai na pajumpa do hape pat ni gaja tu pat ni hora. Boru ni raja dialap pahompu ni namora. Godang manjalo hamu raja ni boru, asa godang bagionmu di hami hulahulanami, boti ma sian hami. Gabe rajanami. Pinasahat ma muse partingkian tu tulang rorobotnami raja i Tampubolon. Jadi sian hami tulang rorobotmuna Tampubolon, amangboru, aek godang aek laut, molo nga dos rohamu, nga panolopi na uli na denggan ma sian hami, boti ma. Gabe rajanami. Pinasahat ma partingkian on muse tu bona tulang nami raja i Sipahutar. Bona tulang nami raja i Sipahutar. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta. Sitolopi na uli na denggan ma hami di angka dos ni rohamuna na marhula marboru. Mauliate. Gabe ma raja nami. Partingkian on hupasahat hami tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Pakpahan, raja i Siallagan. Sisada pangalusi ma hu raja nami. Mauliate ma di amangboru nami. Nunga tangkas nangkin amangboru hutangiangkon hami di sada ni rohamu dohot di na marhulahula boru. Molo sian hami do na marhulahula marhahamaranggi, sitolop na uli ma hami amangboru nami. Gabe ma raja nami. Jadi suang songon i do di hamu amangboru nami. Suang songon i do di hamu amangboru nami. Nunga liat be angka panuturion hujalo hami sian hulahula nami, tulang nami. On pe amangboru, borhat ma hamu pasahathon batu ni sulangmuna tu hami hulahulamuna. Mauliate ma di hamuna tulang nami. Andorang so hupasahat hami ampang na gohot tu hamuna tulang na burju. Ala torop do hami pomparan ni namborumuna dison, i ma Daompung Tambu Mulia. Inna rohanami tulang na burju dohot hamuna nantulang, lean hamu ma jo tu hami tingki, asa anggiat marhite on nian pasahatonnami ma surungsurung tu hamuna tulang nami, raja i Sihombing Lumbantoruan. Molo tung pe tulang na burju, ndang sadia surungsurung naeng pasahatonnami tu hamu. Songon i do nang tona ni daompung tu hami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Kebetulan tulang na burju dua hami beremuna dison marulaon. Sada di HKI Kapling Baru, sada dison. I do umbaen na songon on, ndang pola torop hami. Alai molo tung pe songon dia annon na naeng pasahatonnami surungsurung tu hamuna tulang nami raja i Sihombing Lumbantoruan, molo hami anakkonmuna gellengmu, martangiang do tu Amanta Debata, asa anggiat ma siganjang umur hamu saluhutna da tulang nami dohot tulang nami, asa tongtong boi ajaranmu tuturanmuna hami gellengmuna. Songon i ma songon satongkin mangido tingki hami tu tulang nami raja i Borsak Sirumonggur. Gabe amangboru. Marhite on pe di hita pomparan ni na mora panaluan. Ala tangkas do dison do nunga i tulangta na sasipultak. Di na rohanami nian, songon surungsurungta tu tulangta, ro ma hita, sian on ma hita marhaliang buti, na laho pasahathon surungsurung tu tulangta raja i Sihombing Lumbantoruan, andorang so tapasahat dope ampang na gohot on. Ro ma hita. Jadi, di hita na mardongan tubu, jongjong ma hita di jolo on, asa mamoholi berenta hita. Jongjong ma hita dison. Sian on ma hita masuk, las marhaliang ma hita annon dison ate. Sian on ma hita masuk buti, marhaliang ma hita annon dison buti, berbentuk lingkaran, baru jaloon ni tulangta ma annon gondang di na laho mamohol hita. Jadi di hita saluhutna pomparan ni na mora panaluan, ro ma hita pasahathon dalan mangido tangiang tu tulangta raja i Sihombing Lumbantoruan. Ro ma hita. Maju ma, maju. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta na mora panaluan, na manjalo tangiang tu tulangta raja i Sihombing na sian Sipultak. Marhite on, sai asi ma roha ni Amanta Debata, dilean ma pasupasuna na gohi tu hita saluhutna, gabe dapot angka na taparsinta tumpahon ni Amanta Debata, marhitehite poholpohol ni tulangta raja i Sihombing Lumban Toruan. Rajanami, naeng pasahatonnami ma ampang na goho on maradophon hamuna tulangnami. Alani, olat ni on ma hita annon ate. Olat ni on ma. Sude, ndang pola sude hita annon ra ate. Sude do? Oh, sude. Oh, i do ate. Jadi, di siala ni i, tarlumobi ma di hamuna horong ni hulahulanami, tulangnami, saluhutna ma na hupandohi hami tulang, molo tung pe songon on di partingkian on, songon on ma tona ni ompunami, daompung boru, boru Tambu Mulia, i ma namboru ni angka datulang on. Jadi, saonari naeng ro ma hami manomba hamuna saluhutna tulangnami. Marhite on amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Jadi, mauliate ma amangboru. Tung ingot do hamu di poda ni namborunami Tambu Mulia. Tung sangap do hami dibaen hamu amangboru. On pe, naeng ro ma hamu laho manopot hami, hami pe antong holan tangiang do na boi sibaenonnami amangboru. Di siala ni i, asa tangiangnami tu joloan on, asa dapot na nilulamuna, jumpa na nijalahanmuna, marhite ulaonta sadari on, asa sitorop pinompar, i ma di ulaonta sadari on. Jadi mauliate ma di hamuna tulangnami raja i Sihombing Lumban Toruan. Molo tung pe songon i tulang annon, songon surungsurung maradophon hamuna saluhutna tulangnami raja i Sihombing Lumban Toruan. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu, i dope na tarbaen hami gellengmu, martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa anggiat tu angka tingki na mangihut muse, boi na dumenggan pasahatonnami maradophon hamuna saluhutna tulangnami, raja i Borsak Sirumonggur, Sihombing Lumban Toruan. Amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Naeng ro ma hami naeng pasahathon ampang na goho on tu tulangnami raja i Sihombing Lumban Toruan, manang Borsak Sirumonggur. Baen damang ma gondang sombasomba i. Tangkas baen damang. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma amangboru. Di hamu sude ganup pinompar ni namborunami Tambun Mulia. Tung ingot do hamu tutu di poda ni namborunami. Sangap hami dibaen hamu amangboru. Di sela ni amangboru, tong do boanonnami hamu di bagas tangiangnami saluhutna. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu amangborungku, pinompar ni namborunami Tambun Mulia, rap dohot Situmorang Sipitu Ama, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. On pe amangboru, langsung ma na hurasa tu hasahatanna i. Parmusiknami. Gabe ma. Ala nunga do simpul sahat ulaonnami nangkin on di na mamoholi pinompar ni namborunami, asa gabe ma gondang hasahatan i. Gabe ma, gabe, baen amang, baen. Horas. Horas. Tolu hali tadok horas. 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 Jadi, hundul ma hita tu ingananta be.